Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun tuanku. Hadirin dan hadirat serta para jamaah yang saya hormati sekalian. Terhadap pertanyaan yang diajukan oleh moderator, apakah manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah bila berhadapan dengan kawan-kawan, lebih-lebih lagi saudara mara yang terlibat dengan perkara syirik dan khurafat? Ahlus Sunnah wal Jamaah, sebagaimana kita sama-sama maklum, adalah puak yang selamat. Demikian menurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab beliau pernah menyebut, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Ketika baginda ditanya siapakah golongan yang satu itu, hanya mereka yang selamat daripada neraka. Nabi jawab, al-jamaah. Dalam versi yang lain, Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Dari dua jawaban inilah akhirnya muncul istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlu, pengikut sunnah Nabi, dan jamaah, yaitu dari kalangan sahabat. Oleh sebab itu, golongan yang selamat Ahlus Sunnah wal Jamaah ini yang menjadi mazhab rasmi bagi negara Malaysia, khususnya Parlis, sudah sangat betul. Bagaimana sikap Ahlus Sunnah wal Jamaah bila berhadapan dengan pelaku-pelaku dosa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi wa man lam yastati' fa bilisanihi wa man lam yastati' fa biqalbihi wa dzalika adhaful iman. Siapa di antara kamu yang melihat suatu kemungkaran, hendaklah dia robah dengan tangannya, maknanya dengan power, dengan kekuatan yang ada padanya. Andai kata tidak mampu merubah kemungkaran dengan kekuatan, power, kuasa, authority, hendaklah robah dengan lidahnya, yaitu kita kena berdakwah, kita kena larang. Dan barang siapa yang tidak mampu bercakap dengan lidahnya, hendaklah dia ingkari dengan hati. Cuma kata Nabi, cara yang ketiga ini menunjukkan orang tersebut sangat lemah imannya. Itu panduan untuk Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam menegur atau menghentikan kemungkaran. Hanya saja untuk pengetahuan semua, syirik khurafat adalah kemungkaran nomor satu mengatasi semua jenis kemungkaran. Syirik adalah dosa besar yang paling besar. Oleh sebab itu, apabila kita benar-benar sayang rakan-rakan kita, terutama atuk, nenek, ibu, bapa, saudara mara, kita hendaklah larang mereka semampu yang boleh daripada melakukan syirik. Syirik adalah dosa satu-satunya yang Allah tidak bersedia memaafkannya. Lihat ayat 48 dari surat An-Nisa. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Innallaha
la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Syirik dosa yang paling besar sehingga Allah tak bersedia memaafkannya apabila dia mati dalam keadaan syirik. Yang kedua, syirik adalah menjadi penyebab seseorang yang apabila mati dalam syirik, dia diharamkan daripada masuk syurga dan tempatnya adalah neraka. Allah haramkan ke atas orang yang berbuat syirik daripada masuk syurga. Wa ma'wahun nar, tempat mereka neraka. Yang ketiga, bayangkan, gara-gara syirik, semua amalan orang-orang tersebut dihapus dan tidak diterima oleh Allah. Ini sebagaimana firman Allah, la in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu. Dan kamu di akhirat nanti pasti jadi orang-orang yang rugi. Allahu Akbar. Kalaulah kita dah tahu seperti itu bahayanya syirik, kita pula katakan kita sayang atuk, sayang nenek, sayang ayah, sayang ibu, sayang aunty, sayang uncle, lalu kita tidak tegur. Di mana letaknya sayang? Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat yang saya hormati, hanya saja dalam menegur, Islam atau Ahli Sunnah punya manhaj, sebagaimana yang disebut-sebut oleh moderator tadi. Apa makna manhaj? Manhaj maknanya metod, sistem. Bila kita lihat manhaj ini dalam bahasa Inggris, selalu diartikan dengan curriculum, syllabus, sistem. Atau dengan bahasa lain, manhaj dipanggil dengan at-tariqul wadih, yaitu cara yang jelas dan nyata. Oleh sebab itu, bila kita belajar Islam, kita mestilah belajar ikut manhaj. Apalagi hadirin dan hadirat yang saya hormati, pembelajaran Islam yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mulai mengajar sahabat-sahabatnya dengan akidah dulu agar mentauhidkan Allah. Ibadat ini kemudian, walau bagaimanapun pentingnya ibadah salat, namun Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi Muhammad masukkan iman dulu, akidah dulu di dalam dada orang yang memeluk Islam, bukan salat. Semua kita tahu salat diturunkan oleh Allah melalui peristiwa Isra Mi'raj pada tahun 12 kerasulan Nabi. Kalau Nabi berada di Mekah 13 tahun, di Madinah 10 tahun, semuanya 23 tahun. Bila Isra Mi'raj berlaku 12 tahun pertama, setahun sebelum hijrah, baru ada salat. Timbul pertanyaan, apa yang Nabi lakukan 12 tahun pertama? Salat tak ada, puasa tak ada, haji tak ada, umrah tak ada, zakat tak ada. Apa Nabi buat 12 tahun pertama? Nabi tanamkan akidah, Nabi tanamkan tauhid. Itu sebabnya jangan marah para ustaz yang berada di Nusantara. Pembelajaran Islam di Nusantara tidak ikut manhaj ajaran Islam yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana salahnya Pak Ustaz? Pada umumnya ustaz-ustaz kita mengajar fiqh dulu. Salat, puasa, zakat, haji.
Semuanya kita tahu, rukun salat, syarat salat, perkara yang boleh membatalkan salat. Demikian juga syarat, rukun, puasa, zakat, haji, umrah. Tapi apa rukun dua kalimah syahadat? Apa syarat dua kalimah syahadat? Apa perkara yang boleh membatalkan dua kalimah syahadat? Tidak diajar. Minta maaf, kalau ini satu teguran terbuka. La ilaha illallah ada 2 rukun. La ilaha illallah ada 7 syarat. Ada 10 perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah ada 4 rukun. Majoriti umat Islam Nusantara tak tahu ini semua. Padahal itu adalah akidah. Itu sebabnya rukun Islam yang 5. Salat tak pernah diletakkan sebagai rukun Islam yang pertama. Betul tak? Zakat, haji, puasa semuanya di bawah. Sedangkan yang pertama adalah 2 kalimah syahadat. Itulah dia urutan pembelajaran Islam yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atas sebab itu ibadat macam manapun umat Islam Nusantara kita masih dapati lagi mereka terlibat dengan percaya ramalan bomo. Mereka pergi ke dukun-dukun, mereka pakai tangkal, mereka minta-minta dan berdoa di atas kubur-kubur keramat. Semuanya itu syirik dan khurafat. Yang akibat perbuatan tersebut, semua amal mereka, salat, puasa, haji, umrah, walau berkali-kali, zero, tidak ada nilainya di sisi Allah Azza wa Jalla. Minta maaf kalau pendedahan ini suatu pendedahan yang agak keras. Tapi begitu Islam yang sebenarnya. Hadirin dan hadirat yang saya hormati. Oleh sebab itu, walau bagaimanapun kemungkaran yang berlaku, apalagi apabila kemungkaran itu yang boleh melibatkan syirik dan khurafat, tidak boleh tidak kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah perlu tegur. Walaupun tegur kita dengan secara yang berhemah. Walaupun tegur itu mesti secara berhemah. Ustaz ingin minta sedikit masa mengulas apa yang dikatakan atau dibaca oleh imam tadi dalam salat Isya. Beliau baca surat Luqman. Macam mana nasihat Luqman kepada anaknya supaya anaknya tidak jadi orang yang rugi di dunia dan di akhirat. Kalau kita faham dengan apa yang imam tadi baca, pertama kata Luqman mengajar anaknya, ya bunayya, wahai anakku, la tusyrik billah, jangan kamu buat syirik terhadap Allah. Itu pelajaran pertama yang disampaikan Luqman kepada anaknya. Inna syirka la zulmun azim, sebab syirik itu adalah zalim yang amat besar. Setelah itu baru Luqman ikuti, ya bunayya aqimis salah, dirikan salat, barulah ibadat. Betul tak? Pertama dulu betulkan akidahmu nak. Imanmu betulkan, jangan buat syirik. Baru diikuti dengan dirikan salat. Wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Kemudian dah salat, ikuti dengan amar ma'ruf nahi munkar, maknanya dakwah. Baru kemudian yang keempat, wasbir ala ma asabak. Bersabarlah nak. Bila kita lihat nasihat Luqman ini kepada anaknya, sama betul dengan kandungan surat wal asri. Innal insana lafi khusr, seseluruh manusia dalam kerugian kecuali mereka yang ada iman. Itu istilah wal asri. Betul tak? Iman itu maknanya mantapkan imanmu, jangan buat syirik. Betul tak? Yang kedua, aqimis salah, dirikan salat nak. Betul tak? Salat itu adalah amal saleh, wa amilus salihati. Kemudian dia tidak stop sampai di situ untuk bebas dari kerugian. Insan mesti watawasau bil haq, berpesan-pesan dengan kebenaran, yaitu dakwah. Istilah Luqman, amar ma'ruf nahi munkar. Dan yang terakhir, yang keempat, watawasau bis sabri. Luqman pula nasihatkan anaknya, wasbir ala ma asabak. Jadi matlamat pendidikan Luqman pada anaknya sama betul dengan konten yang terdapat di dalam surat Al-Asri.
Oleh sebab itu, kalau kita tak mau diri kita, anak-anak kita, atuk, nenek, uncle, auntie rugi, mesti ada 4 sifat, 4 syarat. Mantapkan iman alladzina amanu. Amal saleh, terutama salat, jangan tinggalkan. Dan kewajiban berdakwah sebenarnya kewajiban setiap insan. Sebab Allah tidak sebut, innal ustaza lafi khusrin. Tapi Allah gunakan, innal insana lafi khusrin. Insan, selagi kita namanya insan, laki-laki atau wanita, wajib berdakwah sesuai dengan kemampuan. Cuma bila kita menyampaikan kebenaran, orang suka banyak, orang benci pun banyak. Kita perlu kepada kesabaran. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Alhamdulillah, terima kasih.